Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, macállah. Toi, ó mor bái ókkol, añára kessú hoóidde Bangladecór mesal di, ikká mesal di, ikká mesal hotá, añára honikka mesal noiddo. Bangladecór mesal keéngorí diba? Bangladecór mazé ze thaimor mazé tará zulum bordac gorí no fariyóre dec dubálla beggúne ettefak gorí goijjé. Ítara 1000 party óileyo tarálla honó osubida nái. 1000 party óileyo tarálla honó osubida nái. Añárar decór mazé tuáñra dec loibólla no, bana hókkan loibólla, raittan loibólla buli ekkán ham goródde héçe, rait loito no de manúic zindigi asé. Manúic ine zindigi bór partyr nam dóri faribó? Sai hoó sai. Eçé koum beggún, koumor bútore beggún baicce ói giyé de no né? Hone ki gorédde, ki no gorédde, ín beggún zainné ói giyé de no? Toi alhamdulillah, zani farittó. Toi híyanor mazé onora ki ekla goittá? Ebba aró urai do. Ei di félo, kúli di félo. Kúli di ottót diba, aró kessú buzí faribá. Toi híyar baade, ó mor bái ókkol, aijjó añára no buzídde. Islami kanun ibá buzá foribó age. Kanun zodi buzódde óile, tuñí mamalat, macarat zedún asé, inor mazé cóitane fúañre fúañre añárar mazé foijjonto tuáñre dóha dibó, boiçát dóha dibó, gúmot dóha dibó, bout dhíla dóha dibó. Dóha inottú basibálla buli aró tuáñttú mehénnot gorá foré. Toi nitti itti tarár mukabela gorá foré. يجاهدون في نفسه, nizor nafsor jihad. Liyóre onorattú 24 gónta fori táa foribó. Noóile cóitane hámaká dóha dibó. Te hátalla añárattún eçé de asé ziín nafak uggúa alem ókkol asé diya, alem su ókkol asé de, ítara hoto dhoilla dolil de zano né? Hín dolil asé kanunor mazé. Hodún kanunor mazé asé, hodún kanunot nái. Hóde oli ulamar hókum laibo, oli ulamar hókum laibo. Oli ulamar boinni zone Rohingya koumor bútore Arkanor zominor mazé ziín ulama ókkol asé, beggún ettefak ói, mastor ókkol ziín niki asé, ín beggún ettefak ói aró tará kanun íba baindí zane na, kanun fas goijjí zane na. Kanun íbaré solot zane na tará. Naki íba kanun báñgi felaiyé. Onora báñgi buli ói de asé, gurubba tomar mujjode bout dhílla asé yano. Mogor kiyamotor din foijjonto híba zodi kanun báñgi de óile, tará zedún goijjé híba beggún batil ói zaibo. Kanun híba liyóre za foribo. Oli ulamar boinni boni baade tará kanun mutafek ín koum zettó gumra ói giyé goi, din sára ói giyé goi, kanun mutafek tará sáza di no farer. Sáza dibar thaim aibó. Hétolla onora hone ki gorer, hone attack gorer, híinore onorattún beggún lekí raká foribó. Toi córiyot mutafek zodi tuñí kanun, córiyotor kanunor bútore gorí zodi tuñí ham goródde óile, tuáñlla honó osubida nái. Tuáñlla honó osubida nái. Tuñí koumó bori faribá. Toi córiyotor kanunor baáre zodi ódde óile, mesal ke tor uore, tuñí neká gorí aró uggúa maiyafua cádi goijjó, híba tuáñlla hálal ói giyé. Diyan hotá hoiyóre tuáñlla hálal ói giyé. Toi ar uggúa cádi no gorí, cádi no gorí aró tuñí zodi goijjó de óile, híyan ki ói giyé? Diyan hotá hoiyóre maincóre zanaiyóre no goró de óile, híyan ki óiye? Háram ói giyé, zena ói giyé. Toi yián buzón, yián buzá foredde sirif. Tóile añára monzokka monzokka monsáiya hoó de íba Islamor mazé nái. Monzokka monzokka añára ham goríyum, añár mone hoó de endilla goríyum, honodin no fare. Oli ulamar hókum loi gela gorí. Kanun uggúa, Kuran uggúa, hádis uggúa. Te hétolla hoiddé, onora iín ze zikká goríbo gorók, kanun lagai di táko. Kanun zedin onora kanunor uore zottór mazé kanun motabek sáza diba, hédin tará buzí faribó. Te hétolla hoiddé báiyain, añára bóle no mati táki, hone ki gorér, ki no gorér, híyan beggún sai. Kurar théng hoódde híyan na, kurar sóiye, uikká óiye, borabor mesal dedde híyan. Beggún mesal dedde hítara, mesal diyóre hoódde. Eçé hodún kartun dahá diya, kartun dahár mazé híin, híin, óde óde tuáñra zana de híin. Toi iín ziín hoór, gail der, bála hoór, nosiyot gorér, beggún ekkán hotá. Mesal ki, tuáñr decór hók loon, rait loon. Toi tuáñr decór hók loon, rait loon híyan zodi tuñí no goródde óile, oinno sáñt diyóre zodi besa kinar torika goródde óile, koumor hélaf goródde óile, manúic iín musolmanor bútore asé náki nái? Híyan saá foribó age. Aññí gorídde híin ki dinor uore náki boddinor uore? Zodi boddinor uore goródde óile híyan aññí no gorí. Dinor uore goródde óile híyan aññí gorí. Háliya mara foribó, honíkka tái no faribó. Mogor yíanor opozit zodi goijjó de óile, mujahidor opozit zodi goijjó de óile, onora kafer, kafer. Sída kafer, eçé ar honó hotá nái. Allaye tuáñr dil sáf de. Tuáñr dil sáf de. Tuáñre foicá dibó, fuain dibó, doulot dibó, hókumot dibó, hé? Beggún dibó. Te híyan dinor uore gorór náki boddinor uore gorór, híyan saibó de Allaye. Te háliya sáza dibó de Allaye moronor fore. Oi zubane de asé bout dhilla hoór, zendilla cúnar ufa bainnaye figailti, eçé cúaga di. Fú diti, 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 no fari, gorom ói no fari, eçé cúaga fúzun félai din gori. Uggúa norom óibolla ari. Te héndilla diyaí foribó. Te hétolla bout dhilla koum banaiti, bout dhilla gorá foribó. Ekkán dowa banaiti, hoto dhoilla ham gorá foribó. Fura diya forer, baijja forer, maze dár gorá forer, dár gorí amottu faní dóra forer. Faní yián zodi dóri baicce maze zodi tui faní cúndor gorí no dóro de óile, tui ham gorí baade beham ói zaibi, bikki ói zaibi, bikki ói zaibi. Bout dhilla óibo. Híin honó tuñí ehón attack gorí no faribá. Kiyólla? Tuñí koum zedin boniba, edin tuáñr gar uore uggúa masi boicé de boicé de hóbor óibo. Ehón koum no, koum nái ehón. Koum bonibólla, koumor kanunor bútore góli, koumor ham zodi goródde óile, toi tuáñttún, tuáñr fiçor mazé uggúa masi boicé de, híyan fúda hóbor óibo. Hétolla bout dhilla hotá maincé hoór zone niya. Folana zaga main gorer, zulum gorer, uikká gorer, uikká gorer. Toi zulum goille ki goittó hoódde? Tar zulum teladde. Koumor uore kiyólla no ani de? Tar zulum teladde. Te kanun no mane. Koumor hotá loi no soler. Kaferor dase tahator maze soler. Te híyanor azab Allar torfóttu tar uore foredde. Te bout dhilla asé kanun. Bout dhilla hotá asé. Tuñí bana nomaz foro. Nomaz forodde sójida hondilla gorí diya foribó, ruku hondilla gorí gorá foribó. Tuáñr zodi zam ói giyé de óile, manúic zodi roc ói giyé de óile, thári giyé de óile, hondilla gorí gorá forer, hondilla gorí goille ór, ín saá foribó, ín báfa foribó age. Córiyotor maze, córiyotor kanun mutabek tuñí no solor, añí no solir. Hén zodi ódde óile, íba kiyólla soli no faror, no solor kiyá? Toi héndilla thári zagói, thári liyó kessú híyanor uore maf gorí diya za, Allaye maf gorí diye híyanor uore. Te hétolla tuñí sóiyi uore táko de óile, honó kisímor ki no óibo, problem no óibo. Toi Sóir uore zettó lori zettó zagói, manúic íbar uore azab aiyé. Koumor torfóttun aiyé, Allar torfóttun aiyé. Híine báfa foribó. Etolla báiyain ókkol, añárattú kessú no. Eçé duniya yián añárattú no lage. Tuáñttú, tuñí dinor uore zettór mazé aibá, tuáñre duniya thélibo de. Tuñí duniya sailé tuáñre duniya no faiba. Tuñí dinor uore zettór kaim tákiba, Khuda ki kosóm, tuáñttú dinor duniya illa kessú báfa no foribó. Duniyaye tuáñre tanibo dengói dóri dóri. Añára zodi lenden san goitte óile, duha ditte óile, on goitte óile, en goitte óile, foisa tuaite óile, añára kessú no faiyum. Izzot no faiyum. Bala zori izzot loi no fare, foisa loi izzot loi no fare, foisa loi hókumot gori no fare, foisa loi rai zimmadar gori no fare. Hé? Etolla, in beci beci lamba lamba hotá, hedun hotá kengori hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.